Мен Жақсыбай қызы Жанна Батыс Қазақстан облысы Сұңқар тобының мүшесі тарихи терең туған өлкеме саяхатқа шақырамын. Менің өлкем Батыс Қазақстан облысы құрамында Теректі ауданы болып 1933 жылы құрылды. Көз тартар сұлу да әсем табиғатына еш жерден келмейтін менің өлкем Қазақстанның ірі өзендерінің қатарына жататын Жайық өзенінің жағалауында орналасқан. Сонау тарихи қойнауына көз жүгіртер болсақ, бұл жермен Ұлы Жібек жолы өткен. Сондай-ақ Теректі, Ежелден, Еуропа мен Азия тоғыстыратын тарихи аймақ. Оның бірден бір дәлелі өлкемізден 2012 жылы сонау Сағ заманының өкілі Тақсай ханшайымы қорымының табылуы. Қазақстанда барлығы 7 алтын адам болса, соның бірі осы мен өлкемде табылған. Сондай-ақ Марабай, Хамза, Ақұштап сияқты қазақтың бір туар өкілдері де осында дүниеге келген. Туған жерге туынды тік, өз елімді мақтан етемін, себебі мен бұл жерде дүниеге келіп, алғашқы қадам жасап, ең бірінші сөзімді айтқан болатын. Назарларыңызға рахмет.